Mba'éicha joaitéva hína pe ña ñamoñepyrũma peteĩ mes pyahu. Jasypoteĩngo héra ko mes de junio. Ha ñamoñepyrũ ko mes pyahu omoñepyrũse avei penendie peteĩ serie de temas sobre la vida de Jesús, la iñe'ẽnguépe la bienaventuranza. Pévango oĩ capítulo 5 del libro de Mateo-pe. Ha oĩ avei otro los evangeliokuéra ohai avei, péro ko San Mateo oĩ haguére la añomongetase penendie. Ha Ñandejára Ñe'ẽmengo he'i ko capítulo 5-pe péicha versículo 1 hasta el 3. Omyakãháramo he'i péicha, Jesús omombe'u Ñanderuete rembipota peteĩ cérro ári guive. Péicha oñepyrũ ko versículo 1 he'i ñandéve. Ha Jesús ohechávo hetãygua aty ndetuicháva, ojupi peteĩ yvytýpe, péva la cérro hína, ha oguapy rire hemimbo'ekuéra, umi discipulokuéra ou hendápe. Ha Jesús oñepyrũ oñe'ẽ ha ombo'e ichupekuéra he'ívo. Mba'e la he'íva la Jesús? Mba'e la primera bienaventuranza? Ipy'arory va'erã umi oikuaáva imboriahuha ipytu porãme, imba'e ningo Ñanderuete retã guasu. Mála og̃uahẽta la Ñandejára retã guasu? Mba'éiko he'ise la Ñandejára retã guasu? Péva la Reino de los Cielos hína. Mála og̃uahẽta upépe? Ha péva omyesakãmiete ñandéve la salmista he'i va'ekue Salmos 34 versículo 18 pengo he'i péicha, Ñanderuetégui hi'ag̃ui umi ohasa asýva ha oipytyvõ umi oñembyasývape ojapovai hague rehe. Iñinteresánte ko'ápe, Ñandejaraite voi oipytyvõ umi ojapovai va'ekuépe la oñembyasýramo pe hembiapo vaikuére. Entonces Jesús omombe'u hína bienaventurados los pobres en espíritu. Péva he'ise hína ñande jajavýramo jepe ha ñambyasy pe ñanemba'e'avy, upéicharamo ikatúma japukavy, pórke upéva la Ñandejára oha'arõva hína ñandehegui. Ñandéko ikatu heta ára che angirũ jajavy la ñande rejára rembipota la ñande rekovépe. Péro he'i ovy'a va'erã umi orrekonoséva ha'e imboriahúva espirituálmente. Ha ha'e oñerrekonoséva pe mitãmícha, ha ojerovia ha oñemboja che rendápe, che ahejareíta chupe, ha'e orekóta peteĩ lugár chendive la che rréinope. Péva he'ise hína la pobre en espíritu. Ñañemo'ag̃uíke ñande Ru irrikoitéva rendápe ikatu hag̃uáicha Ha'e ñanemopotĩ, ñaneperdona ha ñandeprepara ñaime hag̃ua hendive ipresénsiape por tóda la eternida. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape che angirũ.